pe al dan enn nouvel er. Zezi Kris pe retourne biento. Twa ki pe ekout sa, letan pe al vit, letan pe galoupe, letan pe avanse. Lepese pe krwat, me Zezi Kris deryer laport. Ena bann nam a gagne e a sove. Ena lepouz de Kris a prepare avan larive de lepou. Antan ki anfan de Die, nou reprezant lesel de later e lalimier dimond an se tan de lafin. David Ministries, lavwa de set zenerasion. Vwala, bonzour tou lemonn. Mo krwar ki vreman zot bien. Mo le akeyir zot an se dimans. E mo krwar ki vreman nou pou pas enn exelan moman dan laprezans de Die. Amen. Alor, kouma zot pe trouve, nou fer enn ti ameliorasion, nou finn teste avek bann ti konsey ki mo'nn gagne pou ki nou kapav fer enn audio. Amen, amen. Alor, an se moman, nou pe fer kelke renovasion, nou kapav dir, dan lafason dekor, et cetera, kouma zot abitie trouve. Alor, se larezon ki kelke dimans, nou pou kapav evolie ek sa. Koumsa, e lerla, apre sela, nou pou retourne pou ki nou kapav fer nou bann video. Amen. Labib dir enn zafer bien inportan. Li dir koumsa, lafwa vinn de seki mo ekoute. Mo le ki zot dir sa ansam avek mwa, dir lafwa vinn de seki mo ekoute, e de seki mo ekoute vinn de laparol de Die. Amen. Li mari inportan ki nou pas nou letan pou ekout laparol de Die. Bondie pou toultan anvi dir nou bann bon parol, bann bon kiksoz pou ki nou kapav grandi dan nou lavi spiritiel. Amen. Alor, kom promi, mo ti dir zot ki Lesintespri depoz enn mesaz extraordiner dan mo leker pou ki nou kapav konpran sertenn kiksoz. Mo pou koz lor lesklavaz e mo pou koz osi, ok, lor bann move frekantasion. Se mesaz li adrese a bann zenn. Mo dir bien, pandan le konfinnman, nou pe fokaliz nou pli boukou lor bann zenn, se seki Lesintespri dir mwa o komansman di konfinnman, David, mo le ki to al ansegn lazenes. Bann mesaz ki mo pou donn twa e osi devlop bann konsey, ok, bann moman de konsey kot la bann zenn pou kapav et beni. Mo le dir zot fran, zot ki la, ena boukou zenn ki rant an kontak avek nou, paster, nou pe et beni toulezour. Amen, amen. Alor, mo le dir enn zafer bien inportan, lazenes se pa enn reyon. Ok, lazenes se pa enn reyon ki nou bizin fer tou le kinzenn. Lazenes se pa enn febles. Lazenes se pa enn zafer ki nou bizin met apar. Lazenes se pa enn zafer ki nou bizin meprize. Amen. Mo pou toultan valoriz lazenes. Mo pou toultan propilse lazenes. Mo pou toultan met bann zenes an avan. Zezi Kris mem ti enn zenn ki'nn sov limanite. Amen. Se pa enn vieyar ki'nn sov limanite. Eski ena kikenn pe konpran mwa? Alor, twa ki la pou lapremier fwa, mo le akeyir twa, mo le dir twa enn bienveni, mo le dir twa enn bonzour, e mo krwar ki vreman se matin nou pou pas enn moman extraordiner dan so prezans. Eski nou kapav priye avan ki nou koumanse? Nou invit Lesintespri pou ki nou kapav konpran se text dan lafason ki li anvi. E mo demann zot, pran enn plim, enn papie, pran bann notes. E la, Lesintespri pou koz avek nou. Per, dan lenon de Zezi, mo le dir twa mersi. To parol deklare, Segner, li enn lavantaz ki to ale afin ki Lesintespri li vini. To priye Leper afin ki Lesintespri li vini. E to parol dir osi, Segner, kan Lesintespri vini, Segner, li pou revel nou, Segner, to parol. Li pou revel nou, Zezi, seki twa to'nn ansegne. Mo demann twa se matin, an se dimans glorie, solanel, Segner, devan twa. Mo demann twa, Papa, ki vreman to koz avek nou, to ankouraz nou antan ki zenn. To montre nou, Segner, ki reelman ena lavi an twa. To montre nou, Segner, ki reelman, Segner, le soz ki to parol anvi montre nou, Segner, ena lavi. To konsey, Segner, li enn bon konsey toultan. To parol donn nou bann bon konsey. To mesaz, Segner, li donn nou bann bon konsey. Segner, mo demann twa ki tou lemonn ekout Zezi e ki tou lemonn, Segner, ekout Zezi ankor enn fwa se matin. Per, mo le dir twa mersi de seki to Lespri donn mwa lafasilite pou amenn to parol, ki to Lespri donn mwa, Segner, lafasilite, ki to Lespri donn mwa, Segner, lakapasite osi, pou ki mo kapav fer sela par to lagras. Ki tou lemonn ekout Zezi Kris, dan le nom de Zezi. Amen. Alor, mo pe lir, nou premie lektir ki nou pou fer, nou pou lir dan Galat, le sapit 5. Mo le explik enn zafer bien inportan avan ki mo koumanse. Donn mwa to zorey pou kelke minit pou mo lintrodiksion. Zenn, mo le ankouraz twa pou konprann kiksoz. Mo finn met lesklavaz laba, lor sa poster la, mo finn met lesklavaz, Lesintespri finn pous mwa, anfet, pou met lesklavaz. E boukou personn finn poz mwa, finn bizin poz zot osi enn kestion. E kom tou bann mesaz ki mo resevwar, paster, pou ki rezon ou met lesklavaz? Le fokis lor ki mo le ki nou konsantre azordi, se kwa lesklavaz? Ofet, Labib deklar sela, lepese ki fer nou vinn esklav. Ayo, paster, ou pou koze lepese, ou pou zize. Non, non, ekout mwa bien. Mo le ansegn enn kiksoz inportan bann zenn. Nou bizin konpran ki nou dan enn lekor, tou lemonn komet pese, selman Zezi ki parfe. Eski zot pe konpran? Labib dir enn zafer, ki zafer ki separ nou de Die, se lepese. Kan nou trouv, pe inport enn om de Die, pe inport kan nou lir Labib, kan Die pe rod met enn pwin, pe rod met enn ikonn lor sertenn kiksoz dan nou lavi, se pa ki Bondie anvi ziz nou. Zot kone bann relizie ki pans koumsa. Wi, bann relizie ki pans koumsa. De nos jours, mo soke kan mo trouv sertenn kikenn mem zame koz lor lepese. Ekout mwa bien, lanfer existe, mo frer, mo ser. Leparadi osi existe. Kan Bondie pe donn zot enn lansegnman, bann zenn, pou ki zot kapav sorti dan lesklavaz, zot bizin kontan. Eski ena enn zenn pe konpran? Non pa te dir, non, la, se enn zizman. Non, se pa sa. Lesklavaz, li pa bon. Mwa, mo ti esklav avek lalkol, mo ti esklav avek gandia, mo ti esklav avek bann kiksoz negatif. Me kan lom de Die inn prese, inn expoz sertenn kiksoz, mo pa finn pran li kouma enn zizman, zame, antouka, mo finn et libere. E zordi mo lib. Eski ena enn zenn pe konpran? Alor, mo le ankouraz twa ki la zenn pou konpran sela. Se pa enn zizman. Parski boukou dimoun, defwa, boukou zenn, defwa, kan nou koz sertenn kiksoz ki zot pe pratike, zot panse ki lom de Die anvi ziz zot parski nou pe viv dan enn zenerasion ainsi. Non. Nou pe bizin ariv enn nivo de matirite. E la, kan ou ariv enn nivo de matirite, ou konpran les choses de l'esprit. Labib dir koumsa, les choses de l'esprit, ofet, se bann dimoun de lespri ki pou konpran sa. Bann dimoun ki pa dan lespri, napa pou konpran. Me mo krwar ki se matin to leker enn bon leker. Amen. Mo pe lir dan Galat, le sapit 5, get ki Labib dir, le verset 16. Je dis donc, marchez par l'esprit et vous n'accomplirez point les désirs de la chair. Marchez par l'esprit et vous n'accomplirez point les désirs de la chair. Ekout mwa bien. Lasolision pou ki to kapav, mo le koz lasolision avan, ok, pou ki nou kapav konpran. Lasolision pou ki to kapav sorti dan lesklavaz. Mo donn enn ti lexanp bien sinp. To akro a la pornografik. To akro a ladrog. To akro a lepese sexiel, lamastirbasion. Ok? To akro a, kouma apel sa? A ladilter. To akro a, ena enn lot ankor la. Akro a bann kiksoz negatif plito. To akro a ladrog, to akro a fornikasion, le sexe avant le mariage. Komie zenn de nos jours, nou akro a sa. Si par zour, nou pa get wit fim, nef fim pornografik, nou pa pou kapav reziste. Ekout mwa bien. Lasolision se kwa? Lasolision se ki, kan to vinn enn zenn ki mars selon Lespri, to pou viv enn lavi sirnatirel. E kan to viv enn lavi sirnatirel, konpran mwa bien, lediab li pa gagn akse avek twa, zenn. Mo le, par Lesintespri, se matin, ouver to lizie lor la. Nou bizin et fran, nou bizin et reel, nou bizin ariv enn nivo kot la nou kapav konprann de soz. Ki pe blok nou vizitasion de Die? Ki pe blok nou grandisman dan lavi spiritiel? Ki pe blok nou prosperite? Eski zot pe konpran? Ki pe blok nou grandisman dan le soz de Die? Se lepese. Se lepese ki elwagn nou de Die. Ekout mwa bien. Enn dimoun ki elwagne de Die, se enn dimoun ki pa kapav et beni par Die. Eski zot pe konpran mwa, bann zenn? Alor, li inportan ki Labib dir isi, marchez par l'Esprit et vous n'accomplirez point les désirs de la chair. Ekout mwa, zenn. Les désirs de la chair, se ki to viv enn lavi sexiel avan le maryaz. Le dezir de la chair, se konvwat bann om, bann fam ni. Se deza enn adilter. Le dezir de la chair, se viv enn lavi sexiel e osi menaz, savedir res ansam avek enn kikenn avan le maryaz. Pa inkiet zot, mo pou amenn zot enn plas bien inportan pou ki zot kapav osi kone kouma pou sorti ladan. Bien inportan sela. Alor, li pa zis sa. Ena akro a linternet, ena akro a tou sort de soz negatif. Kan mo pe dir, kan sak fwa zot tann mwa koz bann kiksoz negatif, si mo bizin fer lalis pou sit sa bann zafer la, se enn long lalis, bann zenn. Se enn lalis extra long ki mo kapav fer, boukou, boukou kiksoz ki mo'nn dekouver, boukou kiksoz ki mo kone bann zenn pratike. Me ekout mwa bien. Premie zafer, Die ki finn fer twa vinn lor later, to enn swazi de Die, twa. Ok, Die finn amenn twa lor later pou enn bi presi. Kouma toultan mo dir, larezon ki fer to lor later, parski Bondie inn selekte twa. Ariv sertenn moman dan to lavi de zenes, dan to ladolesans, to finn rankontre bann kamarad, to finn rankontre bann kikenn, e la ki arive, kan to finn rankontre zot, zot finn, laplipar de fwa, kontaminn twa, to finn dekouver premie fwa enn fim X, premie fwa to finn dekouver se kwa lamastirbasion, premie fwa to finn dekouver se kwa lasexualite, premie fwa to kapav finn viv enn rapor sexiel avan le maryaz, alor to finn dekouver sertenn kiksoz, me li parey osi pou bann kikenn ki droge. Ofet, mwa, mo pa met okenn separasion ant enn personn ki dan ladrog ek enn personn ki akro a lasexualite avan le maryaz. Se lamem soz, ofet. Dan lemond spiritiel, pena okenn pli ti pese, pli gran pese. Non, se lamem soz. Enn kikenn ki droge, enn kikenn ki toksikomann e enn personn ki pe viv dan lafornikasion, ki pe viv, kouma apel sa? Ki pe viv avek enn lavi esklav. Toulede se esklav. Eski enn zenn pe konpran? Toulede se lesklavaz. E me mo le adres mwa a zot zordi lor sa tem la, lor sa moman ki nou pe pase la, pou ki zot kapav konpran kouma pou sorti ladan. Li extrememan inportan. Paster, eski li lavolonte de Die pou ki mo sorti dan sa bann problem la? Wi, li lavolonte parfe de Die. Sinon, Labib pa ti pou sit li. Bon, nou donn ti lexanp. Ki Labib dir isi, nou kontign verse la. Galat, le sapit 5, ki li dir, « Je dis donc, marchez par l'Esprit, et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. » Alor, premie kiksoz ki nou trouve, se ki nou bizin aprann viv par Lespri. Se kwa viv par Lespri? Paster, dan enn ti moman, mo pou detay li. Ok? Apre, get ki li dir. Laser, se kwa laser? Laser a des désirs contraires à l'Esprit. Et l'Esprit a des contraires à la chair. Ils sont opposés les uns et les autres, afin que vous ne fassiez pas ce que vous voudrez. Alor, Lespri pou anvi fer twa mars dan lasintete, atann le maryaz, ok, kouma apel sa? Lespri pou fer twa atann le maryaz pou ki to kapav res ek lapersonn. Lespri pou fer twa pa detrir to lekor, parski nou tou kone ki ladrog, li detrir lekor. Ok, pe inport ki tip de drog, li detrir nou lekor, pe inport, akro a ninport ki kiksoz. Se bann lesklavaz mo pe koze, hein. Se bann zafer ki detrir nou, ki detrir nou lekor. Nou gagn, komie zenn ena bann fos kous, komie zenn finn gagn bann zanfan indezirab, komie zenn mama, zot inn viv bann kalver. Kouma nou dir dan langaz kreol, se bann zanfan ki finn gagn bann zanfan. Ok? E la, nou trouv bann katastrof. Nou trouv bann katastrof. E boukou fwa, bann zenn pou dir mwa koumsa, "Paster, nou tann pli boukou kiksoz pa gagn drwa ki gagn drwa." Ofet, ekout mwa, zenn. Bondie pa pe dir twa sa parski li kondann twa. Bondie pe dir twa sa parski li kontan twa. Wi, ena de seki nou bizin konpran avek Die. Kondane e kontan. E toultan mo dir sa, lennmi li pou vinn kondann twa, e Die li pou vinn kontan twa. Alor, so proze pou twa, so lavi pou twa, se ki, so lintansion pou twa, se pa fer twa dimal kan pe dir twa aret sa. Non, se pou fer twa konpran ki se enn kiksoz dimal. Ekout mwa bien. Lavolonte parfe de Die, se ki to marye vierz. Lavolonte parfe de Die, se ki to marye avek enn kikenn ki la zot al koumans viv lemaryaz. Kouma toultan mo abitie dir sa, laplipar de ka, nou fini manz dimiel avan linn de miel. Me se pa lavolonte de Die. Lavolonte parfe de Die, se ki to mars selon Lespri. Ekout mwa bien, to enn espri, twa, ki Die ena avoy lor later, ki to ena enn lekor, ki to ena enn lam. Amen. To enn espri ki to ena enn lekor, ki to ena enn lam. Alor, to bizin konpran sa, kifer mo trouv mwa addicted ek sa, kifer mo trouv mwa atase a sa. Se parski mo pa pe mars selon Lespri. Alor, li tre sinp a konpran. Si zordi la, dimans, nou pran enn desizion, get sa, mo'nn ekout to parol, Segner, mo anvi mars selon Lespri. E lesoz pou fer. Ladesizion ki inportan pou twa, zenn. Ladesizion ki inportan pou ki to kapav kit sa lavi fornikasion la. Sa lavi negatif, sa lavi ki pe fer twa vinn esklav. Ki pe fer twa depans kas matin, midi, swar. Ki pe fer twa perdi to letan. Ki pe fer twa kre enn mond pou twa. Ki pe fer twa viv dan linkietid, linsekirite. Komie zenn zordi zour, zot pe viv dan menaz san maryaz. Mo pe koz mem bann zenn legliz, pe pran Lasenn-Senn, mem pe servi Bondie, komie zenn nou trouv koumsa. Pe zwe linstriman, pe ador Bondie. Kifer zot pe fer sa? Alamezon, zot pe res avek enn kikenn, zot pe pes kont zot prop lekor, e zot vinn legliz, zot dir zot pran batem, zot pe pran Lasenn-Senn. Bon, Bondie pa kapav akonpli leplan parfe dan ou lavi. Ena dimoun inn dir mwa koumsa, "Paster, kone mwa, mo pa pou marye mwa. Mo pou res ek sa dimoun la koumsa mem. E la, lesoz pou viv koumsa." Ok, se ou desizion. Ekout mwa bien. Mo redir enn zafer. Ena kas dan lavi pa ve dir Bondie beni ou, parski Bondie beni osi. Ena lezot dimoun ki pa konn Bondie osi beni, plis ki ou mem, plis ki mo mem. Se pa de, bon, ou kone, zenn, enn zafer ki nou bizin konpran. De no zour, antan ki zenn, nou pe baz nou lor la, ofet. Mo ena pli boukou kas, li ena pli boukou kas, mo ena enn loto, mo ena enn transpor, mo mari travay, mo fam travay, tel zafer, sesi, mo pa mank nanye. Ekout mwa bien. Ekout mwa bien. Labib koz sa, ofet. Labib koz sa, ofet. Pa mank nanye, pa zis ou tousel ki pa mank nanye. Bann dimoun lemond si napa mank nanye, mo frer, mo ser. Me ki diferans ena ek dimoun lemond, ek dimoun ki pa konn Kris, ek dimoun ki konn Kris? Dimoun ki konn Kris, se enn kikenn ki pe kour ver laperfeksion, ki pe travay so sali avek tranbleman, e dimoun ki pa konn Kris deza sou enn kondanasion. E zenn, mo le ankouraz twa pou ki to kapav konpran sa. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Nou bizin konpran sa, se pa, to kone, se pa nou lakoup seve, nou linz, se pa, kouma apel sa, nou kit pei ou pa, non, se pa sa ki inportan. Dimoun lemond si beni, mo frer, mo ser. Zenes, ouver to lizie lor la, hein. Ekout mwa bien. Dimoun lemond si beni. Dimoun lemond si ena plis. Plis ki bann dimoun kretien. Plis ki bann anfan de Die. Me eski se zis sa ki pou montre ki sanse Bondie avek nou? Non. Labib dir enn zafer, ekout sa bien. Sans la sanctification, nul ne verra le Seigneur. Seki Bondie interese, seki vreman to mars dan enn lavi sintete. Lasintete, se laliberte, zenn. Lasintete, se pa enn esklavaz. Lasintete, se laliberte. Ekout mwa bien. Lor later, to kapav bien abiye, me ekout mwa bien, to lam, li anprizone. Parski kifer to pe pes kont to prop lekor. E la, mo le ankouraz bann zenn pou ki zot etidie sa bien. Ekout mwa. Mo kone ki mo pe koze, Labib dir sa. Pol dir sa. Li dir larezon ena bann kikenn ki mor parmi zot, se parski zot pa finn disern latab di Segner. Zot inn pran batem, zot pe viv an konkibinaz. Sa inn vinn enn zafer polemik, sa inn vinn enn zafer normal aster. Pa marye, res avek enn personn. Zenn, mo le ankouraz twa ki la, pou ki to pa pran set exanp. Pou ki to napa viv koumsa. Mo donn twa enn exanp, mo ti ena tout loportinite pou viv koumsa, hein. Mo'nn refiz pou viv koumsa. Mo'nn refiz pou viv koumsa. Kifer? Parski mo'nn anvi pler mo Bondie. Eski zot pe konpran? Se vre, Die inn desann, li inn avoy Zezi pou nou, pou ki nou pa et kondane. Me ekout mwa bien, lamour bizin resiprok. Lamour de Die bizin koze, lamour de Die bizin reponn. Die finn koz avek nou atraver so Garson, e nou osi, nou bizin reponn li atraver nou fason de viv. Eski ena enn zenn pe konpran? Alor, le soz, laser ki ete, laser li kontrer a Lespri. Kouma to kone si enn dimoun pe viv dan laser? Kouma to kone si enn dimoun pe viv dan laser? Etidie enn tigit so lavi. Get enn tigit si koumadir vremem le soz ki li pe fer. Lafason ki li konport li. Eski zot pe konpran? Laser pou dir twa, hein, samdi nou al danse, dimans nou al legliz. Laser pou dir twa koumsa, hein, nou kapav viv enn lavi sexiel epanwi avan le maryaz. Laser pou dir twa koumsa nou gagn drwa get fim pornografik parski nou bizin pratike pou ki kan nou konn enn dimoun, nou kapav viv alez. Laser pou dir twa fer sesi, laser pou dir twa fime, bwar, laser pou dir twa fer tou kiksoz negatif. Me Lespri, li kontrer. Lespri ki ete, li kontrer a seki laser dir twa. Aster la, kan mo pe koze la, mo le nou fer enn ti refleksion ansam. Reflesi ansam ek mwa. Dan ki nivo mo pe viv? Eski mo pe satisfer mwa? Ekout mwa bien. Kan ou dan ou twalet, kan ou dan ou saldebin, ou dan le lie sekre, ou pe pratik le pese, mama pa trouv ou, ou get dan gos, papa pa trouv ou, ser pa trouv ou, paster pa trouv ou, lider pa trouv ou, vwazin pa trouv ou. Me ekout mwa bien. Nou pe get gos, drwat, devan, deryer, me nou pa pe get lao, ofet. Bondie kan pe get twa, zenn, get sa zenn la enn kou. Mo'nn avoy li kouma enn viktorie lor later. Hein. Mo'nn avoy li kouma enn kikenn de viktwar lor sa later la, e li, li pe les lennmi kouyonn li, fer li krwar ki li bizin viv dan lesklavaz. Laprostitision enn lesklavaz sa, mo frer, mo ser. Ladrog, se enn lesklavaz sa, mo frer, mo ser. Le pese sexiel ki pes kont so prop lekor, enn lesklavaz. Ladilter, enn lesklavaz. Lafornikasion, enn lesklavaz. Se pa enn lavi de liberte. Se pa enn lavi de liberte an Kris. Se enn lavi esklav. Se enn lavi ranferme lor tomem. Se enn lavi to pe pler tomem. To pe pler to prop laser. E Labib dir enn zafer, le salaire du péché, c'est la mort. Ayo, paster. Mo frer, se Labib la. Eski mo kapav pres laparol de Die se matin? Le salaire du péché, c'est la mort. Mwa, mo konn boukou personn mem finn viv sa spiritielman e ki osi finn viv sa fizikman. Nou pa pou, zot, nou bizin aret viv enn lavi konpromi. Toultan mo dir sa. Le mesaz de lagras inn vini, wi, mo osi mo bien kontan mesaz de lagras. Mo pres lor lagras, mo ansegn lor lagras. Amen. Lagras, se enn personn ki apel Zezi. Me nou bizin ariv enn moman, antan ki anfan de Die, konpran sa. Pa rant dan enn sistem fer nou krwar ki lor later nou viv kouma enn inpidik, enn adilter, enn fornikater, e ki kan nou mor nou pou gagn paradi, vous autres. Si paradi ek lanfer ti osi fasil, Die pa ti pou met li. Non, Labib deklar sa, les impudiques n'hériteront pas le royaume. Les adultères, les fornicateurs, les idolâtres, pa pou erit le royaume de Dieu. Eski ena enn zenn pe konpran? E la, mo pe vinn ver la, mo pe vinn ver sa la, get ki Labib dir, pou ki nou kapav konpran. Le verset 19. Or, les œuvres de la chair sont évidentes, c'est-à-dire inconduite. Komie zenn zordi viv dan linkondwit? Enn kalite kondwit dan legliz, kan ou get zot dan legliz, amen, amen, alelouya. Enn doub vizaz dan legliz. Enn doub vizaz dan le saserdos. Enn doub vizaz mem parmi bann zenn ki pe aport laparol de Die. Dan lamastirbasion, dan komie zenn inn et pri par flagran deli atraver sa bann kiksoz la. Eski zot pe konpran? Linpirite. Labib ki dir sa, debos. Se pou sela ki mwa mo pa kalifie sa. Laparol de Die pa kalifie sa. Kan nou get lanfan prodig, Labib dir li ti al ansam avek bann debose. E pourtan li ti ena kas. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Pourtan li ti ena kas, hein? Li ti ena kas. Li ti ena kas. Mo pa kalifie enn zenn ki ena loto, sato, moto, ki ena ankor bato, ki ena tou sa bann zafer la avek zot. Non. Seki interes Bondie, se ou lavi, lavi de sanktifikasion, mo frer, mo ser. Ou kapav ena tou. Si ou pe viv dan fornikasion, ou enn fornifikater, e ki Zezi retourne, ou pa pou erit lerwayom. Se sa, boukou, boukou zenn e ki pli pir, defwa bann serviter de Die pe ansegn sa, non, Die pardone, Die krwar twa, la kot lepese abonde, lagras sirabonde. Zot inn detourn sa tex la pou zot mem, parski zot mem zot dan lepese. Zot mem zot enn aveg ki pe kondir enn lot aveg. Die pa kapav vinn kont so parol, ki fer krwar sanse ki personn pa pou al dan lanfer, ki tou dimoun pou al dan paradi. Die pa kapav vinn kont so parol, vous zot. Hein. Sinon, zot krwar Bondie ti pou donn so parol? Zenn, reflesi ansam avek mwa. Mwa, se bann refleksion ki mo'nn fer, se larezon ki fer, ariv enn sertenn moman de mo lavi, mo'nn anvi, mo dir, non, Segner, be, to interese pou mwa dan lasintete, mo bizin mars selon Lespri. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Alor, li inportan sa. Li bien inportan sa. Ok, get ki li dir isi. Lamazi, lidolatri. Komie zenn zot idolat. Idolat bann fim, idolat linternet, idolatri sertenn kiksoz. Lamazi, ostilite, dezakor, zalouzi. Komie zenn zordi zour, zot viv ansene ek sa. Zot pa kapav trouv zot frer fer sa. Vous zot, mwa, mo'nn deza trouv bann personn ki extraordinerman sa. Kan, mo rapel sa, kan mo madam ti ansint, e mo'nn trouv bann zenn ki vinn avek nou, ki finn konport dan enn fason extra. Lazalouzi parmi lazenes. Eski zot pe konpran mwa? Lazalouzi parmi lazenes, vous zot, bien inportan ki nou aret sa. Nou trouv enn zenn, li aste enn jean dan tel magazin, nou isi, nou pou al aste sa jean la. Mo rapel sa bien kan mon epouz ti ansint, mo trouv bann zenn ki'nn rapros avek nou, oulala. Se pa fezab ditou, hein. Lazalouzi, ofet. Ena inn zalou so groses. Ena inn zalou li pe gagn enn bebe. Ah non, ena inn dir kareman ki zot pa dakor. Ena ki'nn manifeste zot zalouzi, ki'nn montre zot ki zot pa dakor kareman zot. Zot pa dakor, zot pa dakor. Eski zot pe, bann zenn? Me non, ekout mwa bien. Zis pou explik zot sela. Zenn, sakenn inik. Lazalouzi, se laser sa. Eski ena kikenn pe konpran seki mo pe dir? Lazalouzi, se kwa? Se laser. Eski ena kikenn pe konpran seki mo pe dir? Lazalouzi, se laser. Wi, lazalouzi, se laser. Me nou bizin arive enn moman dan lavi kot la nou pran enn desizion pou viv selon Lespri. Kouma nou kalifie enn kretien? Nou pa kalifie li par so benediksion, parski li ena loto, transpor. Non. Parski li ena enn bon plas travay, nou kalifie li par so lavi de sanktifikasion. Larezon ki fer nou finn kit la, nou finn kit lemond, nou finn vinn a Kris, nou finn kit, nou sorti dan le grif di diab, Labib dir, nou finn vinn a Zezi. Firer, rivalite. Kantite rivalite ki ena. Non, mwa mo zanfan, lot la so zanfan. Mwa mo pli beni ki twa. Mwa mo'nn vwayaz plis ki twa. Mwa mo ena plis ki twa. Twa to pena twa. Mwa mo pli beni ki twa. To Bondie, to zistwar, to zafer. Non, bann zenn, il ler pou ki nou aret sa bann zafer la. Se bann dezir sarnel de laser sa. Wi, se kategorikman laser sa, zenn. Se pa Lespri sa. Divizion. Divizion ant frer e ser. Lot la al dir so mama sa, lot la al dir so papa sa, pa kontan sa nana, pa kontan sesi. Hein? Divizion parmi bann frer, bann ser, se enn malediksion, anfet. Se enn malediksion, sa. Kan nou trouv sertin zanfan leve parmi enn fami ki donn akizasion lor lezot zanfan, se enn malediksion ki pourswiv. E boukou zenn pa konpran sa. Pa konpran lemond spiritiel, kouma fonksione. Se enn malediksion ki sertin zenn li leve, ouswa zot trouv sertin paran kontan selman sertin zanfan, e la, lot sertin zanfan, li santi li ridikilize. Se enn malediksion. Se bann divizion ki ena dan lafami. Mem dan lezegliz, partou, kouler lapo. Defwa nou trouv sa. Lor kouler lapo. Nou trouv paster la kontan sertin kikenn akoz so lapo koumsa. Ouswa mama la kontan sertin zanfan akoz li kler, lot la, li sipozeman nwar. Zot, ekout mwa bien, mo le dir sa bann zenn. Dimoun nwar pa existe sa. Al chek sa lor Google. Definition of dark. Nwar, se labsans de kouler. Dimoman ki ou ne, ou ena kouler ou. Mem si ou brin, ou ena kouler. Nwar, se labsans de kouler. Eski zot pe konpran mwa? Se bann divizion ki pase, ki nou viv selon la, ah non, li enn nwar li. Mwa, mo pou rod enn fam blan. Mwa, mo pou rod enn mari blan. Ouswa bann paran met sa dan latet bann zenn. Non, to bizin rod enn mari blan, enn mari nwar. Personn pa blan lor later. Kisannla ki blan? Ou'nn deza trouv enn paz blan? Kisannla ki resanble sa paz blan la? Ou'nn deza trouv enn paz nwar? Kisannla ki kapav resanble sa lor later? Personn. Se bann lesklavaz ki bann anset inn met dan nou lespri. Pena personn ki blan, pena personn ki nwar lor later. Eski ena kikenn pe konpran seki mo pe dir? Si zot pa kontan, si zot pa pe konpran, al lor Google, tap sa. Ale, al rod sa. Eski ou'nn deza trouv enn dimoun resanble paz blan ou? Mem zafer avek enn paz blan, pa existe sa. Eski ou'nn deza trouv enn dimoun kouler nwar, kan ou get li, ou trouv li vreman nwar? Vreman kouler nwar? Nwar, se labsans de kouler. Se pa enn kouler, se labsans d'enn kouler. Alor, souvan defwa, bann zenn ki pa kone, swa pa'nn aprann, se la ki nou bizin etidie sa. Eski ena ki zenn pe konpran seki mo pe dir? Se bann divizion, se lezev de laser. E mwa, mo dir, atann, non, mo bizin gagn fam blan. Ouswa papa, mama, met dan latet, si to pa gagn fam blan, savedir enn fam nwar, se enn fam malediksion. Swa li parey osi pou enn zom. Mwa, mo konn bann dimoun ki posede ek sa lespri la. Se enn demon, anfet, sa. Se enn malediksion ki zot inn frape par sa dan zot lespri. Ki fer zot krwar si zot pa gagn enn mari blan, enn mari blan ouswa enn mari nwar, zot pa enn kikenn normal. Se enn malediksion. La, nwar, se labsans de kouler. Nou pa kapav dir enn dimoun nwar. Nou pa kapav dir enn dimoun blan. Nou dir enn dimoun brin, ok, e nou dir enn dimoun bez. Me defwa, se sertenn mantalite. Eski ena kikenn pe konpran seki mo pe dir? Ena boukou kiksoz ki nou bizin redefinir. Wi, nou bizin redefinir selon laparol de Die, reetidie enn tigit. Okenn plas mo pa'nn trouv dan Labib inn ekrir dimoun blan, dimoun nwar. Mo'nn trouv fot de kouler. Mo'nn trouv brin. Mo pa'nn trouv, mo'nn trouv brile par lesoley, dan Kantik de Kantik. Me nwar blan la, mo pa'nn trouv sa. Sa montre ki Bondie pa fer akseptasion de personn. Nou tou kreatir de Die, nou tou zanfan Bondie. Amen, bann zenn, mo krwar ki zot pe et beni. Parti priz, kouma mo fek dir ankor. La, enn sertenn parti, to pou frekant selman bann dimoun ki ena kas, enn sertenn dimoun, bann dimoun ki pena, to pa pou frekante. Se lezev de laser, zenn, nou bizin aret sa, se bann lesklavaz. Parski enn zour, enn dimoun ki pena kapav ed twa. Eski nou pe konpran? Anvi, livrongri. Se lezev de laser. Bwar pa aret ditou. Tou fet bizin bwar, tou le samdi bizin bwar, tou le dimans bizin bwar, tou le lindi bizin bwar. Fet bwar, nou bwar. Kan pa fet bwar, nou bwar mem. Malad bwar. Nou bien, nou bwar. Non, livrongri, vous êtes. Orzi. Se sa. Bann pese an group. Bann pese sexiel komi an group. Eskize, mo repran. Et ces choses semblables. Je vous préviens, comme je l'ai déjà fait, ceux qui se livrent à de telles pratiques n'hériteront pas du royaume de Dieu. Eski ena enn dimoun pe konpran mwa? Ofet, Satan fer twa krwar ki se enn bon kiksoz. E kan lezom de Die, kan Die revel so parol, Satan dir twa, ziz li, dir li li pa bon la, dir li la, dir li li pa bon, dir li li pe ziz twa. E la, twa, zenn, to nek met sa an pratik. To nek pas a la, kouma apel sa? To nek pas a laksion, to deza pas li, to bizin pa ziz mwa, Bondie kontan. Wi, Bondie kontan twa. Bondie kontan nou tou parey. Pena enn plis ki lot. Me les mwa dir twa enn zafer. Si Zezi retourne la, eski to krwar enn zenn ki pe mars dan lasintete pou al dan lanfer e enn zenn ki pe pratik lepese pou al dan leparadi? Inposib, mo frer, mo ser. Se pou sela ki nou bizin rechek enn tigit nou lavi sanktifikasion. Satan, linn vini pou ki zafer? Detrir, egorze. To ekout mwa bien, vous autres. Satan vini pou ki to vinn dan lanfer ansam ek li. Kan nou etidie enn tigit listwar de Lisifer, kan linn desann lor later, so program ki ete sa? Ki so program? Linn vini pou ki li kapav amenn twa ansam ek li dan lanfer, li. Se so program. Me Zezi dir, "Je veux que tout homme soit sauvé." Kan zot ekout laparol de Die ki mo pe prese se matin, se la ki zot pou trouv enn delivrans. Eski zot pe konpran? Alor, mo le ki to repet enn lapriyer avek mwa avan ki nou rant dan lavre solision. To dir, Segner Zezi, se matin, mo finn ekout to parol. Mo krwar ki to parol li vivan, mo krwar ki to parol li pwisan. Dir, Segner, mo le renons mintnan mem. Mo le renons ostilite. Mo le renons bann dezakor. Mo le renons bann divizion. Mo le renons bann rivalite. Mo le renons bann mazi. Mo le renons bann firer. Mo le renons lazalouzi. Mo le renons linpidisite. Mo le renons lepese sexiel. Mo le renons mintnan mem a tout sort pese ki ena, ki mo kapav finn komet dan mo lekor. Mo le renons sela o nom de Zezi. Mo le renons enn lavi debose. Mo le renons enn lavi inpidik. Mo le renons enn lavi malprop, enn lavi ki pena sans, enn lavi lesklavaz. Mo le renons a ladrog. Zenn, mo le ki to konfes sela, dir, mo renons sela dan le nom de Zezi. Mo renons a la mastirbasion, mo renons a la pornografi, mo renons a lorzi sexiel, mo renons a tou bann kiksoz, mo renons a lalkol, mo renons a tou bann kiksoz ki rod detrir mo lekor. Mo renons tou sa pese la. Dir, dan le nom de Zezi Kris, mo renons sela, mo refiz sela dan le nom de Zezi. E mo deklare mintnan mem ki le san de Zezi, li pirifie mwa, li rann mwa pli blan ke lanez se matin, dan le nom de Zezi, e nou krwar ki nou finn et delivre. Amen, amen. Alor, kan nou kontign sa verse la, nou trouv enn zafer vreman extraordiner. Zot kone Bondie, li ekilibre. Dir ansam ek mwa, Zezi, li enn zenn ekilibre. Amen. Get ki Labib dir isi. Mais le fruit de l'Esprit. Li koumans par sa. Zot kone kan mo pran enn pom, kan mo asize, defwa mo etidie enn pom, mo konpran kiksoz. Pou ki mo kapav gagn pom, fode mo sem enn lagrin dan later. Pou ki mo kapav gagn pom, fode mo sem enn lagrin. Ena lagrin pom, ena lagrin, ena enn semans. Alor, enn zafer ki mo le ki zot konpran. Paster, eski li pou vinn toutswit sa? Ekout mwa, enn fri, ekout sa bien, enn fri, ou bizin pran enn semans, ou met li dan later, e la li pou gagn enn ti pie, li vinn enn pie ase gran, epi li pou vinn enn zarb, ok? De mem sa osi parey. Le fruit de l'Esprit, kouma tou seki mo pou koze, seki Labib dir pou kapav grandi dan ou lavi, se kan ou met enn semans. Aster la, ekout mwa bien. Ki semans mo bizin mete, paster? Se laparol de Die. Kan ou met enn semans de laparol de Die dan ou leker, li pou port so fri. Ekout mwa bien, si dan mo leker, ti ena tou sa bann kiksoz negatif la, ki Labib inn mansione la, si ena enn semans, me si aster la, dan mo leker, mo investi dan laparol de Die, mo pou ena bann bon fri. Get ki li dir isi, mais le fruit de l'Esprit est amour. Kan mo ekout laparol de Die, mo resevwar lamour. Zot kone komie zenn, par mank damour, par mank damour de zot paran, zot livre zot lekor. Zot pratik sertenn kiksoz. Par mank damour, zot rant dan lalkol. Laplipar zenn de no zour, kan ou rankontre zot, mwa, mo travay ek bann zenn, mo kone ki mo pe dir, par lexperyans, ki fer, mo mama, mo papa inn abandonn mwa. Zot inn kontan mo frer, mo ser plis ki mwa. E la, sa bann zenn la inn rant dan ladrog, zot pe konsol zot avek ladrog. Zot pe konsol zot avek lamastirbasion, zot pe konsol zot avek les choses du monde. Les mauvaises choses, avek lesklavaz, ofet. Laplipar zenn, sa ki ou trouve, napa kritik enn dimoun ki dan ladrog, non, se bann dimoun blese. Se bann dimoun ki pe bizin led, ofet. Zot pe konpran ki mo pe dir zot, se bann dimoun blese dan zot nam. Alor, kouma nou pou viv sa? Kouma nou pou konpran sa? Kouma mintnan nou pou kapav viv selon Lespri? Se par kan nou kone ki Bondie kontan nou. Kan mo'nn kone Bondie kontan mwa, ah Segner, lamour. Marse selon Lespri. Mersi Zezi, to kontan mwa. Lazwa, Bondie donn nou lazwa. Kone lamour enn imin, li momanter sa. Wi, larezon ki fer ou trouv boukou divors. Larezon ki fer ou trouv boukou problem dan koup, boukou problem dan fwaye. La, ou trouv enn mari inn pik enn kouto ek so fam, ou trouv enn fam inn donn so mari enn kout dibwa lor latet. Pourtan, se seli ek sel ki li finn dir, je le veux, devan legliz, devan enn paster. Parski lamour lom ek lom, li momanter. Wi. Larezon ki fer zot trouve dan lalwa, Die finn donn sa. Li dir, "Tu aimeras ton prochain comme toi-même." Ki fer Bondie donn sa? Parski Die kone, lom pa kapav kontan lom. Wi, premie akt damour ki finn et trai, se ant Abel ek Kain. Enn prop frer inn touy so lot frer. E la, lemond inn kontign koumsa. Ziska Zezi vini, ziska Die donn enn lexpresion de so lamour. Akoz ki mo kone Zezi kontan mwa, mo kapav kontan lezot. Se pou sela ki zot trouve dan lapriyer ki Zezi ansegne, so lapriyer. Ok? Li dir, "Segner, parey kouma to'nn kontan mwa, parey kouma to'nn pardonn mwa, mo kapav pardonn lezot." Li dir parey, "Parey kouma to'nn kontan mwa, mo kapav kontan lezot." Me imazinn ou si enn kikenn pa'nn viv lamour de Die. Ah, mo dir zot sa fran, hein. Se vre, se laverite, laparol de Die. Boukou zenn, boukou kikenn pa'nn dekouver lamour Bondie. Zot dan legliz. Get zot fason konportman, frer. Labib dir nou tou bizin examine. Wi, examine. Vey lor nou frer, nou ser, examinn so lavi. Examinn to lavi. E la nou pou kone lamour, lape, lapasians, labonte, labienveyans, lafidelite, ladouser. E la, enn zafer ki bien inportan, lametriz de swa. Kan nou lir laparol de Die, zenn, ekout sa bien, se sa lakle la. Mo anvi ki to retenir sa plis ki tou kiksoz. Kan to medit laparol de Die, kan to lir to Labib matin, midi, swar, kan to ena enn relasion avek Lesintespri, ki biento lor enn tem mo pou vinn koze, to pou arive ena metriz de swa. Wi. To pou arive ena metriz de swa, e la to osi to pou kapav dir, ok. Kan lediab pou vinn fer twa krwar, non, hein, to kapav mastirbe enn kou zordi. Lediab, Lesintespri dir twa, non, mo garson. To'nn termine ek sa, twa. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Ah, nou tou et tante, hein. Pa get paster, bishop, archibishop, non. Zis Zezi ki parfe. Me ki retenir nou, ki fer nou metriz nou, se Lesintespri, enn. E nou pran desizion pou mars selon Lespri, de. Trwazieman, se ki nou antretenir nou. Pou ki to kapav viv enn lavi epanwi dan lametriz de swa, to bizin ena, ekout sa bien, to bizin ena laparol de Die dan to leker. Se par laparol de Die ki to pou kapav viv enn lavi expand, enn lavi epanwi. Se par laparol de Die ki to pou kapav viv e konpran e konn lavolonte parfe de Die pou to lavi. Se la ki to pou kapav disern les choses du mal. Kan to get laparol de Die, to trouve ki prinsip ki Satan finn fer. Par exanp, kan nou get Zozef, nou trouve par le pese. Ah, non, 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 mo pa pou tom dan sa piez la. Swa ariv enn moman, to santi to tante, Lesintespri koz avek twa, dir twa, mo garson, mo tifi, sa se lediab sa. Se pa mo lavwa sa, pa ekout sa. Me fode to ena kontak. Metriz de swa, mari inportan, se enn de bann pwin ki finn ed mwa extra boukou pou sorti dan bann kiksoz. Ena sertin moman, ena sertin kiksoz, ni rod remonte. Mo dir, "Segner, non, mo demer dan to prezans." Mo rapel kan mo pa ti ankor marye, mo res dan mo lasam, defwa 2 zour, 3 zour, ziska mo bann paran rod mwa, dir, "David, kifer pa pe sorti dan so lasam? Kifer li met lakle? Ki'nn ariv li, ki problem?" Non, non, mo pe demer dan laprezans de Die. Mo pe demere. Me vwala lakle. To anvi sorti dan ladrog, to anvi sorti dan lamastirbasion, to anvi sorti et delivre. Komie zenn mo kone inn et libere? Pa zis akro, inn ariv sertin nivo, kot la kan zot pratik sertin kiksoz, Satan koz ek zot. Lepese, vous êtes, ena bann nivo dan lepese, hein. Les mo dir ou enn zafer. Lorzi sexiel, ena bann nivo ki lennmi rod fer, rod servi. Ena sertin zenn ki donn mwa bann temwagnaz kan zot inn pratik lamastirbasion, zot inn ariv dan bann nivo transandantal, zot santi zot lespri, zot lam kit zot lekor. Ena bann zenn ki finn rakont mwa bann kiksoz extraordiner ki zot inn viv. Alor, li inportan ki nou konpran sa, lametriz de swa, se kan nou ekout laparol de Die. To dan sa problem la, zenn, toulezour, fer enn devwar, ekout enn predikasion. Pas omwin minimem 30 minit dan laprezans de Die. Minimem sa. Pa pe dir ou sa, koumadir, mo pe donn enn lordonans. Non, me se vre. Se lasolision a sa problem la. Amen. Get ki Labib dir, si nous vivons par l'Esprit, marchons aussi par l'Esprit. Alor, kouma to pou kapav mars dan laliberte? To pou kit lesklavaz a laliberte. Se kan to viv par Lespri, savedir to pe kiltiv to mem an lespri, to pe kiltiv to lam, to pe kiltiv to lekor dan laprezans de Die, meditasion de laparol de Die, e la, to pou kapav viv par Lespri. Se la ki to pou kapav viv par Lespri. Se la ki to pou kapav prodwir lefri de Lespri. To pa pou zalou dimoun, to pa pou zalou to frer, to ser, to pa pou kre problem dan to fami. Eski zot pe konpran? To pa pou viv par rivalite. Ah non, mwa, mo pli gran ki twa, twa, to pli gran ki mwa. Eski se bann dezir sarnel sa? Mwa, mo pli gran ki twa, twa, to pli gran ki mwa. E li, ena enn dimoun pli gran ki li. Nou pou manifeste lazalouzi, nou pou manifeste lesoz negatif, nou pou manifeste lidolatri, firer, rivalite, divizion, dezakor. Non. Se pa sa lavolonte parfe de Die. Lavolonte parfe de Die, se kan to mars par Lespri. Mo interdi momem zalou enn dimoun. Wi, mo interdi momem. Mo interdi momem met divizion. Mo interdi momem sa. Mo interdi momem. Kifer? Laparol de Die ini. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Mo interdi momem viv dan livronnri, orzi. Mo interdi momem. Kifer? Lesintespri inn montre mwa vizaz ki lennmi ena. So faset, so stratezi, so plan. Kan mo get sa, mo dir, hein? Non. Me nou isi, nou bizin aprann viv koumsa. Aprann viv selon Lespri e mars selon Lespri. Amen. Alor, mo pe termine avek mo premie pwin lor ki mo pou koze. Deziem kiksoz ki mo pou koze pou ki to kapav vreman ena enn gran metriz de swa, mo finn dir sa, se vey to frekantasion. Tourn ansam to Labib avek mwa dan 1 Korintien, le sapit 15, le verse 33, 34. Mo fer mwa enn devwar, toule lane mo pres sa mesaz la. Ah, paster. Wi, wi, li bizin et prese, parski ena bann nouvo personn ki rant an kontak avek nou, zame zot inn tann sa, swa zot inn rat mesaz la. Mo fer mwa enn devwar pou ki toule lane mo ansegn lor 1 Korintien 15, le sapit 33. Se enn devwar ki mo fer mwa. Parski kifer, li koumsa. Li koumsa, frer e ser, nou bizin fer li, parski move frekantasion ki pe amenn nou pei dan galer, ki pe amenn nou bann zanfan dan simitier, ki pe amenn nou bann zanfan dan prizon, ki pe amenn nou bann mari pe komet adilter, ki pe amenn nou fam komet sertin kiksoz negatif, se move frekantasion. Nou ena enn slogan ki nou servi dan nou pei, enn pom damour gate, li gat tou pom damour kan to met li ansam. Kan to frekant lisien, to gagn pis. Se vre sa. Defwa, mo dir sela, nou pa neseser mem defwa pran verse biblik pou kapav zistifie sa. Kan nou get lesoz ki pe pase dan lemond zordi zour, nou konpran sa. Alor la, mo le koz avek enn deziem kategori de zenn, se bann zenn ki les zot et tronpe. Se bann zenn ki les zot et manipile. Se bann zenn ki les zot et kouyone. Se bann zenn ki les zot souvan defwa et ridikilize. Se bann zenn, ofet, ki zot santi zot insekirite. Zot kone, ena boukou zenn pa kapav viv san kamarad. Mor pou lavi kamarad. Lafwa pase, mo dan sipermarse, enn zenn vinn avek mwa, mo trouv so lame, inn gagn gran kout sab, ofet. Mo dir li, kifer? Mo dir li, kinn ariv to lame? Li dir mwa, mo tro kontan kamarad. We, we, ant so pous ek so ledwa, sa inn ouver ek li, boukou de pwin de sitir. E li dir mwa sa, li dir mwa, mo tro kontan kamarad, mwa, mo al defann kamarad. Mo al rant dan kiksoz pa konsern mwa. Zenn, mo le ankouraz twa pou konpran sa. Labib dir, on ne se moque pas de Dieu, ce qu'un homme aura semé, il moissonnera. Si to sem dan lesoz de laser, to pou mwasonn lesoz de laser, mo frer. Me si to sem dan lesoz de lespri, to pou mwasonn lesoz de lespri. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Li dir, ne vous y trompez pas, get sa verse la ki dir, 1 Corinthiens 15, le verset 30. Ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Paster, ki sa ve dir bonnes mœurs? Ekout mwa bien, mo toultan dir sa. Bondie zame inn met enn dimoun insekirite lor later, li. Zame Bondie inn met David insekirite, David malad emosionelman, David problematik. Zame Die inn avoy enn kikenn an plinn form. Die est parfait e li'nn kre tou ti baba. Eski nou deza dir enn ti baba vilin? Zame lavi. Tou ti baba ki nou pou trouve, enn zoli bebe, enn zoli bebe, enn zoli bebe. Me avek letan ki arive, nou koumans, mem sa zoli bebe ki nou kapav dir 20 an, 25 an de sela, nou koumans kritik li. Nou koumans dir li, li'nn vinn sesi. Nou koumans dir li, li'nn vinn sela. Kifer? Li koumans antoure avek lezom. Li koumans konport li parey kouma lezom de later. Li koumans et inflianse par lezom de later. Ofet, le problem se kwa? Nou ena enn kriz idantite. Kan ou ena enn kriz idantite, ou pou rod konport ou kouma lezot. Mwa, zame, mo redir bien, mo pa pou aksepte sa. Mo finn toultan dir sa a mo bann paran, rann mwa enn servis, na pa konpar mwa kouma tel kouzin, kouma tel kouzinn, kouma tel matant, kouma tel tonton, kouma tel granmer, sanse enn tel ti sisi, to isi to pe swiv sa, mansonz terib. Bondie pa'nn avoy fotokopi lor later, li zenn. Bondie inn avoy twa inik, dir ansam ek mwa, mo inik mwa. Sinon, mo footprint, mo lanprint, ti bizin ena so fotokopi. Bondie pa'nn avoy enn dimoun ki resanble ou lor later, li. Die inn avoy ou inik. Ou inik ou. Pe inport ou move, pe inport ou bon, ou inik. Pena personn ki resanble ou, e ou osi ou pa resanble personn. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Ah non, tel matant ti koumsa, to osi to kouma tel matant. Mansonz. Se lamazi, se de la sorselri sa. Bondie pou fer fotokopi dimoun? Ah, nou tou zonbi lor later? Nou tou resanble? Mansonz terib. Le problem se kwa? Se mank de linsekirite dan leker bann dimoun ki fer twa krwar to resanble tel matant, ki fer twa krwar to ena mem manier tel tonton, ki fer twa krwar to ena mem manier avek tel dimoun. Mansonz. To pa konn to lidantite. Sa bann dimoun la pa konn zot lidantite an Zezi. Se larezon ki fer zot konport zot koumsa. Mo pa neseser konport mwa resanble ek enn matant pou ki mo santi mwa gran. Li pa neseser pou ki mo resanble tel gran tonton, tel gran matant, pou ki mo santi mwa gran. Mo bizin resanble le gran Sintespri. Mo bizin resanble le gran Zezi Kris, ki finn mor pou mwa lor lakrwa. Matant pa'nn mor pou mwa, granmer pa'nn mor pou mwa, frer, ser pa'nn mor pou mwa. Zezi ki'nn mor pou mwa lor lakrwa. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Mo pa kapav konport mwa pou, hein? Lapersonn li osi li peser. Ah, mo pe imit peser. Li osi li fann gaf dan so lavi. Li osi parey li'nn fer erer. Li osi kapav li'nn fer bann grav erer. Kapav li osi parey li finn fer bann kiksoz negatif. Mo pe imit bann lom peser? Non. Mo bizin imit Zezi. Zenn, redres to idantite. Redres to idantite an Zezi Kris. Zezi ki'nn avoy twa lor later pou enn manda presi. To pa enn fotokopi, to enn orizinal, twa. Sa mantalite ki defwa mo trouv bann kretien, bann kretien mazir koumsa, hein? E ta to resanble to granper. Mo dir zot enn zafer, lafwa pase, ena boukou kikenn ki met sa lor mo comment, lor Facebook. Ou garson resanble ou tel per, tel fis. Ou kone ki mo'nn comment? C'est le fils qui fera plus que son père. Mo, zame mo pou aksepte mo garson fer kouma mwa. Parski li orizinal, li. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Pou bann dimoun lemond ki pa konn Bondie, zot pou rezonn koumsa, parski zot sou lakondanasion, Satan ki kopie. Alor zot, zot pe fer lezev di diab. E la, zot pe mars kouma Satan marse. Me nou, nou enn anfan de Die, ou enn anfan de Kris, ou enn batize de Lespri, ou enn orizinal, ou enn version orizinal, ou. Eski ou pe konpran? Mem mo zanfan, ekout sa bien, mem mo zanfan orizinal. Se sa ki boukou dimoun pa tro konpran. Zot panse ki mo pe invant kiksoz. Vous autres, kan ou get Labib, se sinp, hein? Etidie laparol de Die, ou pou konpran seki mo pe dir ou. Mwa, parski mo'nn etidie, mo pe konpran sa. Ah non, Paster David pe amenn, pe dir enn kiksoz ki nou pa pe konpran. Non, ou bizin konpran. Parski se les choses de l'esprit. Ou enn orizinal, ou. Ou inik. Alor, kan ou ena enn kriz idantite, ou rod idantifie ou parey kouma tou dimoun. Mo donn enn ti temwagnaz. Ena kelke tan de sela, mo pe ale dan enn plas, mo finn trouv enn group kamarad, e la, kan mo'nn trouv sa group la, ofet, zot tou inn fer mem lakoup seve. Alor, mo ti krwar mo frer, mo pe kriye mo frer, mo pe kriye mo frer, parski mo frer fer mem lakoup seve. Sorry. E la, kan zot tou inn vire, personn pa mo frer ladan, mo'nn gagn gro onte. E la, Lesintespri fer konpran, li, mo trouve. Telman tou dimoun pe abiy parey, pe fer seve parey. E twa, san disernman, to'nn kriye. Ebe, Segner, be vre, mo ti krwar sa. Non, to inik, twa. Hein. Eski zot pe konpran seki mo pe dir zot? Zot inik. Dir ansam ek mwa, mo inik. Se mo partikilarite sa. Mo'nn fer enn mesaz lor la lor YouTube, to kapav al tcheke, sa pou beni to lavi. Mo inik, se mo partikilarite. Ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Mo le vinn lor mo pwin, epi mo pou termine. Ekout mwa zenn, enn zafer bien inportan ki to bizin konpran. Kamarad, li bon. Ekout mwa. Zezi Kris, ki enn zenn lao, li et antoure par bann vieyar. Nou tou bizin enn group. Legliz enn group, fami se enn group, et cetera, et cetera. Mo pa pou rant dan bann detay. Me ekout mwa bien. Ena sertin kikenn ki pou vini pou fer twa rant dan to destine, ena sertin kikenn ki pou vini, ki pou anpes twa rant dan to destine. Nou bizin aret viv ipokrit lor sa nivo la. Pa tou kamarad ki kamarad. Ena kamarad ki kamaron, mo pou redir li toultan. Ok? Ena sertin dimoun ki pou vini pou pran to potansiel. Ena sertin dimoun ki pou vini pou abiz de twa. Ena sertin dimoun ki pou vini pou fer santaz ek twa. Ena dimoun ki pou vini pou kontaminn twa. Ki finn fer mwa fime pou lapremier fwa? Se motivasion bann kamarad. Ki finn fer mwa bwar siro pou lapremier fwa? Se bann motivasion bann kamarad. Seye, to pa kone ki ena ladan. Ki finn fer mwa bwar konprime pou lapremier fwa? Se par bann motivasion bann kamarad. Ki finn fer mwa finn manz, finn ganja pou lapremier fwa? Se bann motivasion bann kamarad. E lerla bann kamarad pou dir ou, non, be twa par to prop lame, to, ok. Me si to pa ti konseye, si to pa ti dir mwa sa. Ou kone, tou dimoun dan lavi ena enn parol, ena de parol dan zot labous. Wi e non. Ena leswa. Me si to pe frekant enn kikenn ki toultan pe dir twa, e, korek sa, wi, ta fer li, e, fer li, ta korek sa, e, ou enn zom mem ou, e, ou enn fam mem ou, e, ou enn zom mem ou, e, nou tou ki la nou enn zom ou, we, si vremem ou enn zom, fer li. Se bann move konpagni ki koronp bann bonn mœurs. Mœurs se bann potansiel, se bann, ekout mwa bien, ekout sa, mo pou koz li bien kri. Se bann kara ki Die met dan twa. Kan nou trap enn lor, li ena enn kara, 24 kara, 40 kara, 60 kara, 80 kara. Twa osi, Die kre twa ek sertin kara, zenn. Kan to frekant bann move konpagni, li gat to kara. To kara diminie laplas to kara ogmante. Eski ena enn zenn pe konpran sa? Kan to frekant bann move konpagni, ekout mwa, to nek enn potansiel, twa. To krwar Bondie, enn Die ki inn kre later, lesiel, inn kre tou kiksoz, lamer, lesiel, li pou kre enn imin pou met lor later, Pou ki sa imin la pena nanye a fer, sa imin la pena nanye. Non, ekout mwa, Adan e Ev vinn lor later. Zordi kouma nou la, se travay Adan e Ev. Zot inn fer feray, zot inn dekouver PVC, zot inn dekouver tou. Zordi, si nou ena blok, nou ena sima, nou ena dibwa, nou ena sez, nou ena sofa, se lintelizans ki Die inn met dan lom, se bann kara ki Die inn met dan lom. E nou les nou et koronpi par bann move konpagni, e se la ki arive, ou krwar nou pa kapav manifeste. Ekout mwa bien. Ena enn diferans kan mo met enn bag dan mo ledwa 5 kara e kan mo met enn bag dan mo ledwa 80 kara. Enn mari enorm diferans. Li kapav resanble, me pa li sa. Kan met li lor balans, ena enn pez plis ki so kamarad. Gloire à Jésus. Eski zot pe konpran, bann zenn? Alor, li dan ou lavantaz pou ki ou etidie vremem kisannla ou frekante. Les zot dir ou, ou orgeye, les zot dir ou gran nwar, les zot dir ou tou seki bizin dir. Les dimoun koze ou. Mwa, mo konn mo kara, mo konn mo destine, mwa. Fer ou krwar, nou tou nou apele pou viv koumsa mem. Swa ou res dan kartie, nou tou nou apele pou res koumsa mem. Zenn, ekout mwa bien. To diferan, twa. To pa'nn apele pou viv koumsa, twa. Kan to get twa dan mirwar, ki mirwar mo pe koze? Ki mirwar, paster? Mirwar de la parole de Dieu. Mo'nn et apele pou konkerir bann terin, mo'nn et apele pou viv dan lasintete, mo'nn et apele, mo'nn et destine, mo'nn et predestine par Die, ofet. Alor, restor to idantite. Kan to restor to idantite, kan Bondie restor to idantite, kan to kone vremem kouma to finn et apele pou viv lor later la, to pa pou les twa et koronpi par bann move konpagni, parski bann move konpagni, li koronp bann bonn mers. E la, get ki Labib dir, le verse 34, li dir, "Ressaisissez-vous." Apre, li met virgil. Zenn, ressaisis-toi, s'il te plaît. Fer enn ti get dan to WhatsApp, dan to Facebook, dan to lalis friend, chek enn ti get ki bann kamarad ki pe koronp twa. Ki fer twa krwar to bizin res selibater. Tou fam pa bon lor later. Tou mari pa bon lor later. Kouma nou kapav dir sa, ena bann om macho. Ena osi bann fam macho. Ah, bann zom de nos jours, mo dir twa. Li dir, ah, bann fam de nos jours, mo dir twa. Fer twa krwar ki le maryaz pa posib. Ki fer twa krwar ki to pa pou kapav ena enn bon maryaz. Tir sa bann kamarad la dan to lavi, zenn. Labib dir, la volonté parfaite de Dieu, que tout jeune se marie, qu'il ait des enfants. Sa se la parole de Jésus. Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Fer twa krwar ki tou zom pa bon, tou mari pa bon, tou fam pa bon, ledikasion pa bon, nanye pa bon. Zot, zot inn fini ek zot lavi, zot lavi inn fini detrir, zot repitasion inn fini gate, alor zot rod gat to repitasion ankor. Revey-twa, zenn, ressaisis-toi. Se pa letan pou ki to kapav asize anplas. Se pa letan pou ki to kapav res dan enn brouyar spiritiel. Comme de, li dir, ressaisissez-vous comme de juste et ne péchez pas. Car quelques-uns n'ont pas la connaissance de Dieu, je le dis à votre honte. Ekout mwa bien. Kan lapot Pol pe koz isi ek bann Korintien, nou trouv sa bizar. Li dir koumsa, car quelques-uns n'ont pas la connaissance de Dieu. Ekout mwa bien. Mo le koz ek bann zenn isi ki ena enn minister, ki ena enn gran destine, ki ou dan enn rasanbleman. Mem dan bann legliz, zenn, ou bizin etidie, hein. Mwa, mo ti dan bann legliz ki apre bann konferans, ena pe al bwar labier. Apre bann konferans, pe retrouv zot dan diskotek. Apre konferans, pe fer kiksoz negatif, pe retrouv dan bann kiksoz negatif, pe retrouv zot dan bann lie ki bizin pa trouv zot. To la, to enn zenn dan legliz, a sak fwa to pe tann koze, a sak fwa to pe tann parle laparol de Die, to ena enn dezir pou kite, me selman ki arive, kouma legliz fini, nou finn dir tou par la, ta. Parey kouma enn fwa, enn konferans fini, worship leader inn bien sante, dir ou pe adore, ador Lesegner. Letan mwa osi, mo'nn danse, mo'nn sote, mo dir, "Waw, enn om wi konsakre." Letan fini, mo dir, "Les mwa pran enn ti git ler." Deor, Mo trouv worship leader pe fim sigaret. E se la ki mo poz mwa lakestion, Segner, me kouma sa? Lerla mo arive konpran defwa frekantasion. Ou enn mwa, ou enn mizapar, ou pa parey kouma tou dimoun, pa bliye sa, zenn. Pa les Satan fer twa krwar ki to parey kouma tou dimoun, enn fime, to bizin fime, enn droge, to bizin droge, enn laba, to bizin laba, enn abiy koumsa, kouma dir koze si, enn mars touni, ou osi ou pou mars touni. Rezis samem ki pou arive ofet la. Si enn mars touni, tou pou mars touni. Rezis samem la. Lemond, rezis sa. Ofet, inn fini koumans ena li tou, kan nou get dan bann lezot pei. Ziska sa osi, dimoun pena lintelizans. Mwa, mo dir sela, bann dimoun ki ena enn kriz idantite, fer zot krwar ki zot resanble. Ekout mwa bien, pa akoz ki ou dan enn group zenn. Ekout sa bien. Pa akoz ou dan enn group zenn ki kan reyon zenn fini, ki bann-la pe ale, pe al fer kiksoz negatif, ki ou osi ou bizin fer sa parey. Laplipar de ka, nou trouv sa. Mem, mo pe koz pou bann kretien la, hein. Ah, paster, ki ou pe dir? Se vre, tou kretien kone seki mo pe koze la, laverite. Mo pa vinn koz, rakont zistwar isi, mwa. Tou seki mo koze la, zot tou kone seki mo pe dir. Laplipar de ka, kot inn gagn bann zanfan, kot ena bann zanfan ki ne avan maryaz, se dan bann reyon de zenn. Apre reyon zenn, inn al dan tel plas. Alor, nou bizin reflesi sa. To ena enn lapel o minister, to ena enn glorie minister devan twa. To ena enn apel pou mizapar twa. Die inn konfie twa enn travay pou ador li avek lezinstriman, pe inport. Kone kisannla to frekante, mem dan lezegliz. Aster la andeor, li pli pir ankor. Se pou sela ki mwa, mo fer bien atansion dimoun ki mo frekante, dimoun ki mo koze, mo fer bien, mo vey lor la, papa, ou. Non, parski sa, mo pa pou les personn detrir seki Bondie inn konstrir dan mwa. Dir mo orgeye, dir mo vantar, dir seki zot le. Le sali li personel. Amen, zenn, nou bizin serie seki Bondie inn met dan nou. Zot kone, avan mo osi, mo ti ena enn kriz idantite. Mo rod konpar mwa kouma lezot. Mo rapel alepok, rod fer parey kouma sertenn dimoun, rod fer sertenn kouma, abiy kouma sertenn fami, abiy kouma sertenn gran kouzin, abiy kouma sertenn gran kouzinn, rod abiy kouma sertenn dimoun, kouma sertenn akter, kouma sertenn artis, kouma sertenn sesi, kouma sertenn laba. Non, aster la, mo imit laparol de Die. Mo imit Zozef, mo imit David, mo imit Moiz, mo imit Zozwe, mo imit zot lafwa, e mo osi, mo met an pratik. Alor, mo krwar ki sa mesaz la finn beni zot. Amen. E ki Bondie li beni zot abondaman. Per, nou le dir twa mersi, Segner, pou sa moman la. Ki sa moman la, Segner, anrisi nou, donn nou lafors, kouraz, lenerzi, pou ki nou kapav, Segner, abandonn lesoz ki bizin abandone e ki nou bizin avanse dan nou lavi. Segner, restor nou lidantite an twa. Restor, Segner, nou lidantite. Kan nou enn kreatir si merveyez, to parol deklare, to finn kre nou. Nou pa enn vilin dimoun, nou pa enn dimoun nwar, nou pa enn dimoun blan. Me Segner, nou enn kikenn rasete par le san de Kris. To finn pey enn pri extraordiner pou mwa lakrwa, parski to kontan mwa, parski to ena lamour pou mwa. San twa, mo pa ti pou konn lamour. San twa, Segner, mo pa ti pou konn lamour. 5000, 10 000 dimoun, Segner, ti kapav kontan mwa. Me si mo pa ti konn Zezi, mo pa ti pou kone se kwa lamour. Segner, mersi, Segner, de seki to finn fer pou mwa lor lakrwa. Mersi, Segner, parski mo krwar ki to enn Bondie extraordiner. To pa enn om pou mantir, ni fis de lom pou se repantir, Segner. Kan to dir enn kiksoz dan to parol, to fer li, dan le nom pwisan de Zezi. Amen. Alor, mintnan, mo le ankouraz tou bann zenn ki la, enn kiksoz bien inportan, le prinsip, ladim e lezofrann, li bien inportan. Alor, se Labib ki deklar sela. Se pa zis mo tousel ki fer sela. Tou bann anfan de Die, tou bann rasanbleman, bann legliz an Zezi Kris, nou konpran sela. Labib dir koumsa, apportez à la maison du trésor, ki se legliz, les dîmes et les offrandes, afin ki les choses de Dieu kapav manifeste dan ou lavi e ki legliz, ofet, li pa mank semans. Les nou lir verse la, apre lerla nou kapav avanse, parski li inportan sela. Zot kone sak fwa ki mo koze, defwa mo koz par la révélation de Dieu. Amen. Alor, ena boukou personn, zot dir, "Paster, verse la pa dir sa." Alor, mo kontan soutenir li avek verse la. Malaki 3, verse 10. Li dir, "Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison." Ok, dan lakaz Bondie bizin ena manze. Mettez-moi la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux. Je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Ekout mwa bien. La bénédiction en abondance, nou tou pe anvi sa de nos jours. Kisannla pa pe anvi viv dan labondans isi? Tou dimoun anvi viv dan labondans. Kisannla anvi viv dan labenediksion? Tou dimoun anvi viv de benediksion. Kisannla anvi les écluses des cieux ouver dan zot lavi? Tou dimoun anvi sela. Alor, isi Labib, Die donn enn komannman ki bien inportan. Ou anvi beni, ou anvi prospere dan ou lavi finansie, ou anvi enn perse finansie, se kan ou amenn ou ladim, ou lofrand dan lamezon de Die. Zot pou trouve anba dan deskripsion ki mo'nn mete, ena bann mwayin ki zot kapav fer zot ladim, zot lofrand. Amen. Kot to ete, met to lame lor to leker, twa ki pran set desizion pou donn to ladim e to lofrand. Met to lame lor to leker. Mo priye pou twa. Per, o non de Zezi, mo demann twa, Segner, ki vreman to beni sak personn ki pe deside an se moman pou fer zot ladim, zot lofrand, san presion, san enn lordonans, me avek de tou zot leker, enn don pou lavansman de ton ev. Segner, mo demann twa ki les écluses des cieux ouver. Mo profetiz ki labenediksion de Leternel li desann an abondans lor lavi de sak personn ki donn so ladim ek so lofrand. Dan le nom puissant de Jésus-Christ, e nou tou ki krwar, nou dir, Amen. Alor, to kapav fer to bann virman, nou ena tou bann stratezi. Si to interese, to rant an kontak avek nou, paster, nou ti a kontan donn ou lofrand, ou ladim, e nou ti a kontan fer li pou lev de Die. Alor, mo demann twa rant an kontak avek nou, lor nou nimero telefonn, to pou trouve ena lor Facebook, e la, nou pou kapav explik twa kouma pou fer lesoz. Amen. E mo le dir enn dernie ti zafer avan ki mo termine. Twa ki pe bizin lapriyer, avoy to reket de priyer, nou la pou priye pou twa. E mo krwar ki vreman Bondie pou fer lesoz. Mo krwar le Die di mirak, mo krwar sela, nou pe servi enn Die sirnatirel e enn Die ki nou adore an espri. To ena enn sitiasion to pe fer fas, to ti a kontan nou priye pou twa, avoy nou enn reket de priyer lor 5 713 99 20, 5 713 99 20, e la nou pou kapav priye pou twa. Amen. Ki Bondie li beni zot abondaman. Sete zot enb serviter, le paster David Marie de David Ministries. Mo demann zot pa gard sa mesaz la pou zot. Partaz li afin ki vreman nou kapav viv dan laliberte. Ki Bondie li beni zot.